Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sambungannya pulang semalam gula berkata Sayyidina Umar, ujar Sayyidina Umar berkata, sesungguhnya Allah telah menyembunyikan ridanya di dalam perbuatan taat. Maksudnya, Bu, bila kita taat, arti taat itu ngapa pian menjunjung segala perintah Allah, menjauhi apa nang dilarang Allah, itu ngarannya taat. Jadi di situ ngapa Allah menyembunyikan ridanya, rida sudah Allah cuma tasambunyi. Cuma ngaran manusia kadang barang pula cakanya Allah rida ti kita ini cakanya dikayakan pang. Masalah kaya itu belum lain pangnya pulang. Cakanya bula dunia ni bermanfaat bagi Allah, niscaya urang kafir tu kaya diberinya rezeki. Ini sama. Siapa haja manusia urangnya paibadah kah kada kah, bila hidup ada rezeki. Nang dua tu kada kawa hilang. Tiap-tiap urang hidup pasti mati. Tiap-tiap urang hidup ada rezeki. Siapa haja urangnya bula. Cuma rezekinya tadi masing-masing. Kada kawa kahandak kita, ada nang banyak, ada nang sedikit. Nah, jadi ngapa kita timbul di situ banyaki menyukurinya haja. Bila kita menyukuri, kawa bula rezeki kita sedikit tu kawa pian jadiakan daripada manfaat. Ngapa jadi manfaatnya? Bila pian rezeki sedikit kawa beribadah, itu ngarannya manfaat. Rezeki banyak beribadah kada, itu ngarannya kada bermanfaat untuk akhirat. Ni kita ni sekira bermanfaat untuk akhirat, rezeki sedikit tu kita manfaatakan. Ngapa jadi pian manfaatakan? Maksudnya bawa belanja atau bawa makan gasan beribadah. Nah, maksudnya kita nang harta tadi bawa, dibawa belanja pamakan hari-hari, niatakan gasan beribadah, itu ngarannya bermanfaat. Bukan makan wara haja, makan bula gancang, berjalan-jalan, beramian, itu ngarannya kada bermanfaat. Makanya orang manfaat itu bula bukan banyaknya, tapi nang kawa maamalakannya, nang itu nang paling untung. Semunyaan manusia bula kena pacang matian berataan. Jadi kita itu ngapa disuruh besangu, bukan sangu harta, tapi sangu untuk amal, gasan sangu kita. Makanya di sini ujar Sayyidina Umar, sesungguhnya Allah telah menyembunyikan ridanya di dalam perbuatan taat, menyembunyikan murkanya di dalam perbuatan orang tu maksiat. Tapi jika maksiat urangnya nang kadang gagah-gagah, awak lamak-lamak, membuluntuy awak, maksiat pina kada mampus-mampus. Hanya itu bula Allah ngitu ngapa kada pandai tu nya belum waktunya. Makanya ujar Allah bila sudah diandak dalam tanah, awas, jangan bula Allah Ta'ala, bumi aja sudah handak menjepit. Ada kalau kadang-kadang pula urang tu belum lagi diantar ka kubur sudah pina tanah pina lungsuran beritaan handak menggepit sudah, ada jua, ada jua nang pina bakaring begiringan amal perbuatannya. Jadi situ ngapa, Bu? Kada kawa diukur. Kalau pang urang kaya jipin mulia kada tentu, urang miskin hina kada tentu, urang nang kada baibadah mulia kada tentu, urang nang baibadah pun hina kada tentu. Karena mana di situ Allah sudah nang maatur semuanya. Yang pertama tadi pula. Nang kedua, Allah menyembunyikan murkanya di dalam perbuatan orang tu maksiat. Jadi siapa aja urangnya bila maksiat Allah tu murka. Apalagi urang nang paibadah. Hanya bula urang paibadah, urang sudah tahu di hukum-hukum ini, dosanya lebih besar daripada nang kada tahu. Tapi jipin baik nang kada tahu, bagus tahu, lalu jangan mamakai. Tahu ini salah, jangan dipakai. Ada kada tahu ya haharanggus. Jalan-jalan bulak kada kakaruan, hangharangus pang nya, kada tahu jar. Wajib tahu, bukan kada badusa, tetap badusa, cuma wajib tahu bahasanya tadi bulak ngitu ngapa takurang dusanya daripada urang nang tahu, cuma wajib tahu. Cuma tahu berataan sudah bulak halal nang ini halal, nang ini haram, nang ini wajib, nang ini banyak manusia kebanyakannya tahu aja sudah nang wajib-wajibnya ngitu. Semangka urang umpamanya di tangah kartak, nah inya tahu sudah ngitu ngapa. Oh, ngini semangka umanya aluh, nah diatarakan. Jangan diliatakan. Contohnya bulak, tapi jipun semangka tu kaya semangka tu bulak ngarannya mun di tangah kartak tu bingung, di siapa ngini lah. Ngitu nang bilanya kita ragu-ragu ngitu ngarannya disebut subhat, rambang-rambang. Sama pian umpamanya buah mabanih, Bu. Cundainya ka mana? Kana umanya Amat saikung. Saikung kana umanya Atai saikung bulak. Lalu ngapa di situ, Bu? Bariridaan. Kalau pina pian takitip-kitip, beuh, ipin babaya kaya ngitu. Bujur kaya ngitu, bulak hukum. Jadi bila lagi sekira manyalamatakan daripada hukum, ya bariridaan. Nang di pala berpangkatip. Umpamanya, baik kita bariridaan, kalau pina kita terhalang daripada masuk surga. Bisa terhalang, bukan apa? Pian anggap enteng. Makanya dosa kecil jangan anggap enteng-enteng. Pahala pun jangan dianggap enteng, karena mananya itu bisa berlipat ganda. Dosa pun bisa berlipat ganda. Nang kedua bulak. Nang ketiga, Allah menyembunyikan Lailatul Qadar di dalam bulan Ramadan. Nah, jadi Lailatul Qadar itu gugurnya bulak daripada bulan Ramadan aja. Nang lain pang kada, cuma ada jua urang pahala maliwati daripada Lailatul Qadar. Artinya bagian umat-umat Rasulullah nang baibadahnya luar biasa. Tapakur, Bu. Tapakur tu bulak ibadahnya luar biasa. Ipin tapakur kaya apa imbah sembahyang. Wah, mamikirakan, "Alhamdulillah ya Allah, Engkau manulungi baibadah, caka jangan Pian manulungi kada kawa ulun baibadah ya Allah, alhamdulillah." Alam magin bulak sambil manangis-nangis. Artinya basukuri kawa baibadah. Beh, ipin nyamannya baibadah imbah subuh bangun ujar kita. Banyak urang nang kada kawa. Amun kita ni bakawa ai ujar kita dulu bulaknya, sama kaya haja bila sudah handak maninggal kena mambaca la ilaha illallah masuk surga am jar. Bujur inya pang amun kawa. Ini kadang-kadang bisa kada ingat, itu nang mahayakan. Kadang-kadang bisa kada ingat sama ngini. Kaina-kaina gin nuntut ilmu anum lagi. Nah, kalau mahayakan, kalau pina kada sampat. Amun dipin sampat masih bagus, cuma amun kawa jangan. Kanapa? Kalau pina kada betamuan lagi. Nah, kaina dulu nah. Kita minggu Selasa kaina amun betamuan lagi, siapakah nang pina meninggal umpamanya, mudah-mudahan panjang umur. Ngaran kita kada tahu, bulak kita sehari dua hari ini kada tahu. Makanya kita berdoa, "Ya Allah, mudah-mudahan panjang umur." Ngitu berdoa, mudah-mudahan dikabulakan, bila dikabulakan, bapanjang umur pian. Makanya doa senjata bagi urang nang baiman. Jadi ngapa di situ? Banyaki berdoa. Artinya arti senjata tu kita maikut daripada senjata bagi urang nang baiman. Jadi kita ini lawan doa. Nah, bila kita lawan doa, urang lawan punya pistol, bisa kita manang. Doa siapa nang malawanakan Allah? Pistol ampun siapa? Ampun Allah jua. Artinya utak-utak manusia tu Allah nang mambisaakan. Amun bulak Allah mencabut akalnya jadi gila, aro bujung meranyau muntung. Akibatnya di situ, Bu, lalu kita kepada kita di sini ya banyaki bersyukur aja. Jangan sedih, banyaki syukur. Tapi jipin nyaman aja ada terus pikiran. Pikiran tu, Bu, mulai ini nah, sampai hari kiamat ada tarus, kada mau tuntung. Sama dunia kada mau habis-habisnya. Kecuali kita nang mangangalangi. Di kita panggal-panggal ya, bulak pina waktu, pina lupang, pina lapang. Begawi, kina ada pina nuntut ilmu, datang pulang tampulu bagana di rumah jar pian. Tampulu kaina jar aku aur nah, siapakah nang malajari, siapakah, nang penting hadir, dintu maksudnya, Bu. Kaina bulak mun pian kada sempat, ya nang kadang-kadang umur habis. Kaina, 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 makanya ada pulang semua dulu padahakan bulak nang kita capatakan ini tiga. Ulun ulang pulang sekira kena ingat bulak. Nang kita capatakan ini Rasulullah menyuruh sekira kita bersegera ada tiga. Nang pertama semalam batubat. Nah, nang kedua membayar hutang. Nang katiga, mangawinakan anak, capat-capat jua itu, jangan lambat. Nang tiga tu dicapatakan. Bila pian kada, maksudnya pula kan mangawinakan anak dicapatakan, bila inya handak kawin sudah umurnya sadang, masalah jujuran tu pian akan datang. Maksudnya akan datang pang babisa-bisa lakiannya. Ini bapaham-paham dintu nah. Amun inya handak guring nyaman, dibanyakiakan tu bula. Amunnya bula guring handak sakit, ikam jua dintu papaham-paham surangan. Makanya niatakan bula kita ngini amun kawa lagi laki-laki niatakan handak manjujur banyak, baniat badahulu, janganlah ujar bila kuarak-araknya lah parai ngini. Nah, ngitu ngarannya niatnya kada bagus. Niatakan, Bu, sama kita, ya Allah, mudah-mudahan kami jangan tahutang lagi nah. Mudah-mudahan kaina ada pulang duit, disangka baik lawan Allah. Ini basuara balu kena kontak kaya berutang pulang. Nah, badahulu. Jangan dulu bula, ulun ni bujur mamadahakan sakira niat pian ngitu lawan Allah tu lurus. Badahulu sakira jangan dulu. Sabab kita ni nya kawa bajipit anakku ngini kena jujuran mun kawa larang. Mudah-mudahan rajakinya ada. Napang gasan inya jua ada ini nak bamamurahan. Umpamanya bula nang niatnya haja bu, mun dimurahi urang untung, cuma niatnya haja pasang badahulu. Niatakan, ya Allah panjangakan umur kami, ulun nak masih baibadah, dintu sakalinya umurnya habis. Cuma niatnya sudah sampai. Ya Allah, panjangakan umur ulun lah. Iman ulun jangan dicabut sampai hari kiamat. Nah, lawan ulun baibadah ini jangan dicabut, dirajinakan lebih rajin daripada yang rajin sampai hari kiamat. Maksudnya pula sampai ka mati. Ini niat haja, Bu. Makanya, Bu, niat itu diijabah oleh Allah, maksudnya dipantau. Apapun pekerjaan kita, Bu, Allah itu mamantau daripada pekerjaan kita ini. Bila kita pekerjaan baik, dipantau dengan bagus jua. Bilanya kada bagus, dengan kada bagus jua. Makanya niat kita bula pasang badahulu. Nang katiga tadi, Bu. Nang kaampat pulang bula, menyelinapkan wali-walinya, Allah menyelinapkan. Allah menyelinapkan wali-walinya di tengah manusia, menyisipkan daripada, Allah bula menyelinapkan wali-walinya, artinya bula maandak wali-walinya di tengah-tengah manusia. Ada bula kita ni kadang-kadang orang aulia tu ada. Makanya bila orang bula kebanyakan jurang 41 atau 41 kebanyakannya di situ ada ja aulia satu jurang, ada jua yang itu bula. Bisa labih pang sudah ngitu, Bu, kebanyakannya. Angkuhnya ada situ ja belinya sudah 41, makanya orang sembahyang kadang nang bula kifayah 41. Bagus jua ngitu, Bu. Mudah-mudahan di situ ada tabuat orang aulia Allah. Nang kaampat bula Allah menyelinapkan wali-walinya di tengah manusia. Ada di sini orang aulia ngitu, Bu, cuma kita kada tahu. Bisa tahu urangnya, Bu, nang aulia tu urang pina bubungulan pintar. Bisa tahu. Inya kenapa orang bungul pintar tu dianggap dusa tu kada tapi banyak. Kurang. Hanya makanya kita manusia ini bula, bila urang tu pandangaran kada tapi pandangar, dusa talinga kadada, sudah kada mandangar urang bapandir. Mata kada melihat, dusa mata kadada. Batis kada kawa bajalan, dusa batis kadada. Tapi jipin baik kawa bajalan, iya, baik kawa bajalan sakira baibadah. Nah, maksudnya di situ, bunya bilanya kita kakurang Allah mangurangi daripada nikmatnya, dusanya dikurangi jua. Kaya kita talinga, kada tapi mandangar urang bapandirakan siapa, kasual kada mandangar, kada apa-apa ai. Kada badusa, kada mandangar. Amun kita mandangar katuju pulang, sancuri tang dapat. Mata kada malihat, ngapa kah pakarajaan kada malihat kita, bila kita malihat, nah, ngitu ngapa ada dusanya jua. Nang kaampat bula. Nang kalima, Allah menyisipkan kamatian di sepanjang umur. Wah, ada selisipnya kina bula urang panjang umur tu kina ada habisnya. Kalau pang kada bamamatian, kada. Makanya ja mun kawa mama ngini ja kuubati pang. Wah, apabila pina uyuh, capat mambawa dokter. Mambawa mantri bula capat manggesak-gesak. Sekira jangan sampai mampus ja. Kada kawa nang mamampusakan, nang mamatiakan ngitu Allah, bukan manusia. Manusia haja maninggal jua. Caka dokter pula kada mematikan manusia, inya haja bisa meninggal jua. Inya ngitu asbab haja. Jadi bila kita tahu ngitu asbab, ngitu ngapa tahu, ngitu hanya manyariati nang menantuakan Allah. Sekira kita pula jangan musyrik, kena manduakan Allah. Kuasa, oh, caka jangan baubat kaya apakah kita ngini, mau sambil kuriak-kuriak ka bulah. Sampai ke hati-hati, itu bukan taka musyrik, ngitu nang mahayakan. Jadi kita niatakan baubat itu syariat, nang menyembuhakan ngitu daripada Allah. Ngitu etikat kita pula. Aturannya itu etikat itu bu seluruh manusia, setiap orang-orang Islam nang akil balig nang bakal etikat ngitu. Setiap sesuatu itu kada memberi bakas kecuali dengan izin Allah. Jadi pin aku di sini aku menimpas yang kada memberi bakas ngitu boleh ngalain pulang ditimpas bedahara. Maksudnya etikat kita ngapa kuas itu kada memberi bakas bila Allah kada mengizinkan. Contohnya bu, banyak kalau orang bu ditimpas pina manjul ada tadas. Banyaknya buka ditimpas-timpas sakalinya tagugur kana bling silip ngapa kah luka. Hang kada pasti ngitu kada bari sampai waktunya jurang. Makanya orang taguh tu dasar ada. Cuma ya tadi kita tersalah di itu nah. Nang keempat tadi pula Allah menyisipkan kematian di sepanjang umur. Maksudnya kena umur-umur panjang tu ada waktunya habis. Ada waktunya itu daripada habis. Dan lagi Allah menyembunyikan sembahyang usta di dalam sekalian sembahyang. Ada usta bo. Allah menyembunyikan sembahyang wusta di dalam sekalian daripada sembahyang. Ridha Allah menyembunyikan di dalam perbuatan taat. Jadi bila kita taat, Allah ridha. Agar setiap orang memperhatikan segala bentuk daripada taat. Jadi bila kita tahu Allah tu ridha dalam taat, jadi kita perhatiakan taat itu kita maksudnya bulan dikarinahi. Maksudnya dikarinahi kaya apa? Jadi kaya sembahyang lo contoh kewajiban kalau ngitu didahuluakan banar. Jangan sampai liwat waktu. Ini ngapa pen manyiang iwak siang, bajur siang iwak siang. Sakalinya boy orang bang asar. Nah, itu melimpatakan. Boleh pen manyiang-nyiangan tapi hati-hati jangan sampai limpat. Ipin bedosa, bedosa aku jipin aur ngapa? Musi aur ada aja selisihnya 5 menit. Kaya apa kah pian mencarakan mengalahakan? Ini kita jua pang mengalah kadang-kadang boleh kita nang merasa aku jua aur, aur tarus ai mun kada di apa bu, amun kada kita jua mengalanginya. Manusia ini bu aur tarus. Ngapa ngini mun nah? Ngini pas pian bu kadang-kadang bemasak atau betetapas getah ngini atau gaduh anak bajur anak guring sidin anak mambaguring anak jua anu bajur jua aku anak guring dah kawa kok besar bang omai besar pulang am ngitu bemasak segong kan dituntungnya ai bu jurang baisa pang aku mun baisa guring. Bamagrib pang aku, bamagrib bera-bera, basatumat dulu maanuakan malalahai awak. Hon, habis waktu subuh, subuh maantuk mataku. Hon, bu habis ai bulah. Itu artinya bisa maulah-ulah. Jadi amun kaya ngitu ngapa? Pian jua mamanggalinya. Oh, di pian ngini nah, kana-kana ngini ada pambacaan, kaina dulu aku memasak badahulu atawa badudi. Dintu bulah handak mambagi bagi waktu. Amun kada kaya ngitu pian, waktu habis tapukang-pukang. Umur betambah tarus, waktunya pacangan habis. Ha, umur betambah tarus. Bisa jua urang mana pula bukan betambah, bakurang. Kenapa bakurang? Pacangan mati bakurang ngarannya. Ada betambah, berapa umur pian? 70. Berarti betambah nah. Padahal hakikatnya bakurang. Kenapa bakurang? Kena bila mati berarti si anu ja habis umur, berarti bakurang. Ada yang ini hidup bepanjang dulu, umur 70. Si anu ja meninggal, berarti habis umurnya, jenis ikung berarti bakurang. Hakikatnya, jahirnya pula bepanjang. Hakikatnya bakurang. Ridha Allah menyembunyikan dalam perbuatannya taat agar setiap orang memperhatikan segala bentuk taat, harapan menapati tempat ridhanya. Sekira diridha Allah kita berpaham-paham pula. Sekira Allah jua jangan murka. Kaini aja pian pula, sakira mintuha jangan sangit, pian bapaham-paham dibawakan gula kah dinto. Pulang sakira minantu jangan buai pina sangit lawan pian, pian mailangi jangan talalu rancak. Kenapa pulang jadi kaya itu? Bila rancak inya muyak. Inya muyak pula minantu ini, bilanya talalu rancak pian bailang inya muyak jua, pian bapaham-paham. Sakali seminggu kah, jangan saban hari maulid di situ, muyak inya buai. Nah, sampai kita bailang itu aja karancakan. Bila karancakan muyak. Jadi sakali seminggu kah pulang itu kada apa-apa. Tapi jika namun sebenarnya amun hukum agama kan bagus silaturahmi. Cuma sekira kita kira sekira urang jangan muyak. Nah, muyak, amun urang muyak kena pian lalu lain dihiraninya, aku muyak melihat mama bilang, aku aur-aurnya ini nah, itu umpamanya, umpamanya pula itu diumpamakan aja. Jadi kita bapaham-paham bila urang pina aur-aur jangan tapi dulu aur urang gitu. Dan lagi pula agar setiap memperhatikan segala bentuk taat dan harapan menapati tempat ridhonya Allah. Karena itu, jangan meremehkan perbuatan taat. Nah, jadi apabila pula urang tu panyambahyang, pamuasa, panuntut ilmu, itu jangan dianggap remeh. Artinya, ngitu besarkan. Kenapa? Nang menyuruh inya beribadah tu bukan inya, tapi itu perbuatan Allah. Jadi jangan dirimihakan. Walaupun urang baibadah pula dua rakaat atau penuntut ilmu sakali seminggu pina, jangan dirimihakan jua asal inya rutin. Makanya Allah tu nang suka urang tu rutin. Pian pula umpamanya baca qul huwallah sakali, cuma saban hari. Ada yang ini yang pas 100 cuma sakaliannya. Nah, baik nang saban hari tadi asa rutin. Musti pian mandesau cuma sakaliannya, baik sakali cuma rutin. Artinya disebut ngitungannya istiqamah. Itu nang mahayakan pula. Kebanyakannya manusia bebanyakan, aku aja banyak sudah, cuma sakaliannya. Baik kita nang rutin cuma sekali seminggu, cuma terus ada harus, itu kan disebut istiqamah. Lalu ngapa kembalinya, Bu? Ya kaya amalan dintu jua. Jadi ngapa nang amal nang baik? Amalan nang baik nang ngapa nang pian kawa dibaca nang diamalakan? Walaupun sedikit, amun ulun pulang mana amal ini bagus, kalau pina kada kawa sakaliannya sih membaca. Nah, baik kita saban kalian, cuma biar sakali, biar pula pendek, sedikit, cuma sampai ke mati. Itu disebutnya istiqamah. Walaupun tu umpamanya sebenarnya baca Bismillahirrahmanirrahim sakali, kena esok Bismillahirrahmanirrahim pulang, nah itu istiqamah. Sama kaya kita guring jua, Bu. Nah, istiqamahakan. Bila guring, tagal jipan namun kita babaca ni jua nang barabah lawan baduduk lawan badiri, nyata pang pula bagus nang apa, Bu? Bagus nang mahadap kiblat. Duduk rapi-rapi menghadap kiblat pulang. Musti badiri amun nang kiblat tapaling lain pulang. Ni pangnya pula duduk rapi menghadap kiblat tu afdal. Afdal ini kebanyakannya pula bila kita babaca tu menghadap kiblat. Kiblat artinya kiblat itu termasuk itu daripada Allah nang sudah maaturnya, Bu. Kiblatullah jar. Kiblat Allah gitu, Bu. Karena itu jangan meremehkan orang nang taat tadi, jangan diremehkan di dalam bentuk yang paling kecil pun. Kecil kah pula jangan dirimihakan jua. Beh, jamun ikam baibadah manang hanyar aku ni sudah lawas babaharinya. Nang itu sombong, jangan jua. Inya kecil-kecil tu bisa diterima, ada nang pian basuara tu bisa jadi sombong, bisa dihapus nang tadi dahulu. Lalu ngapa jadi suara? Batubat ai, minta ampun, ya Allah, ulun hilap nah, ampuniakan, jangan sampai lagi taulang lagi dintu bula. Bah, mun pian ni satumatannya aku sudah babarinya aku tuha dahulu pada ikam. Jangan jua, inya mungkin bula nang anum tadi inya hanyar berpolitik. Kenapa hanyar berputik? Karena mana inya ngapa lagi anum. Inya Allah ngitu suka urang nang anum baibadah daripada urang nang tuha. Kanapa jar pian? Nang tuha tu bahasanya inya lambat mati maka baibadah. Aturannya pian nang tuha ngitu nang rancak baibadah. Tapi jar nang tuha pulang, ganal jua pahalanya nang tuha kaini bulan niatnya. Jar nang tuha cucuk kaya nang anum ngitu baibadah inya gagah. Coba kaya aku nang ingkut-ingkut kaya ini nah. Jadi bila pian kawa baibadah ingkut-ingkut, terlebih besar pahalanya daripada nang anum. Bagiring niatnya, Bu. Ini kada kawa, kena ada madan ganal nang tuha ibadahnya, niatnya pang apa? Mun niatnya handak berbangga-bangga, baik nang anum. Jadi niat bagiringan daripada niat, amun niatnya bula bagus, gugurnya taka bagus. Tapi bila niatnya kena sombong, gugurnya taka sombong itu, Bu. Dan lagi pula murka Allah pula. Murka Allah disembunyikan di dalam perbuatan maksiat. Jadi apabila urang maksiat, tapi jipen tadi, urang maksiat tu kadang-kadang parutnya pina gendut, urang sigar-sigar, pina gembira pulang ja. Nah, ngitu be kada kawa diatur lagi. Padahal di situ ngapa? Murka Allah yang disembunyikan di dalam perbuatan urang nang maksiat. Jadi siapa aja maksiat, Allah tu murka. Tahu beratan bulan ni maksiat ngini bagus, Allah ngitu murka. Karena itu handaknya kita, Bu, dijauhi. Jadi maksiatnya dijauhi segala bentuk maksiat walaupun itu kecil sekali. Siapa tahu justru pada yang kecil itulah terletak murkanya Allah. Nah, murkanya Allah sama kita di kadang-kadang makan bulan. Disunatakan di tangan tu dikucupi, cuma ja pina aku aja sarinyi. Nah, jangan paksa, kada kawa. Padahal ngapa, Bu? Mungkin sabigi nasi itu jadi berkah. Berkah nang apang, Jipin? Bisa sabigi nasi itu jadi darah daging nang itu nang merajinakan beribadah, bisa jadi. Cuma kada tahu kita, bisa jadi. Makanya di situ ngapa disunatakan dikucupi nang tangan-tangan kita itu, Bu. Mungkin kalau pina di situ ada berkat nang pina ada kalau makan rajin, ada buku nasi tangan-tangan, nah, dihabisakan. Jangan dibuang. Tapi jipin aku ja saringinan niatakan ai bula bila kita bebasuh tangan jua di tangah-tangah banyu niatakan ngini mambari makan lunduk pulang. Sekira jangan mubajir. Kina gugur takkan mubajir. Pir, pir, bula nasi nang sedikit tuh. Bah, ngapang di palar ngini ja sedikit ngini. Jangan. Kenapa? Bukan kita mamalar nasinya, ngapa, Bu? Ngitu disebut ngarannya ngapa, Bu? Mubajir, mambuang-buang daripada makanan. Tapi kita nyatakan, ngini maumpani lundu atawa ngapa aja nang iwak mamakan, aku maumpani makhluk Allah. Ngitu, Bu. Demikian pulang pula Lailatul Qadar. Lailatul Qadar diselinapkan di dalam bulan Ramadan karena bulan penuh diisi dengan berkah berbagai daripada ibadah. Karena setiap tersebut dalam hadis ibadah sunat yang dilakukan tepat di malam Lailatul Qadar itu bernilai pahalanya ibadah fardu. Bahkan Imam Nakhai mengatakan, ujar Imam Nakhai mengatakan, satu rakaat sembahyang di dalam Lailatul Qadar utama dibanding 1000 rakaat di luar Lailatul Qadar. Bedanya, Bu. Jadi waktu Lailatul Qadar itu walaupun pula dua rakaat lebih terbanding daripada 1000 rakaat di luar daripada bulan Lailatul Qadar. Bedanya, bila pina, makanya di sini bahkan Imam Nakhai mengatakan, satu rakaat sembahyang di dalam Lailatul Qadar lebih utama dibanding 1000 rakaat di luar Lailatul Qadar. Dan sekali-kali membaca tasbih di situlah lebih utama dibanding 1000 kali membacanya di luar malam Lailatul Qadar. Bedanya, Bu. Waktu Lailatul Qadar itu pian sarakaat sembahyang bula lebih baik 1000 rakaat di luar daripada Lailatul Qadar. Bedanya, artinya Allah menggandakan pahala-pahala seseorang begiringan daripada niatnya. Tapi jangan sombong pulang. Amun niatnya berbangga, aku malam tadi ikam menjaga Lailatul Qadar, mengantuk ikam mata. Mana belampu pulang. Wah, lampu-lampunya dikuyanya bula. Nah, itu gugurnya takal sombong, bukan dapat pahala, kena gugurnya kada sing pahalaan, bahkan menjadi dosa. Bila sombong menjadi dosa. Yang ada kalau kita ini ada ria, ada ujub, ada sum'ah. Ria tuh bepada-pada. Ujub tuh merasa hirang. Ada takabur ini pula orang ada cuma sumbung orangnya, takabur, sumbung tuh, takabur itu gugurnya. Dan lagi handaknya pula menapati, mamadati seluruh malam bulan Lailatul Qadar. Handaknya sini beribadah itu dipadati, dibanyaki malam lain daripada malam Lailatul Qadar. Jadi malam Lailatul Qadar itu dibanyaki daripada malam yang lain, karena mana di situnya bedanya dengan harapan dapat menapati Lailatul Qadar, bedanya marma, Bu. Karena malam itu istimewa, ini lebih baik daripada 1000 bulan, yaitu terhitung 803 tahun 4 bulan. Bedanya daripada malam-malam yang lain. Lailatul Qadar cuma ini bulan sudah limpat, cuma kita mengisahakan aja, tampulu kitabnya tak anu, apa, Bu? Takumpul ke sini pas taka malam Lailatul Qadar. Cuma itu memberikan tahu sekira kita mudah-mudahan karena pian bertamuan pulang, artinya bulan Ramadan, amin. Kabullah hukum-hukum Allah, mudah-mudahan, Bu, berkat kita nuntut ilmu, apa nang dihajat pian, apa nang dipinta pian, mudah-mudahan diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.